Mersi. Ale, bon apeti. Ale, right. E Rezistans ek Alternativ, ek 20 kandida ki nou'nn aligne dan bann sirkonskripsion, osi bien ki kat sitwayin angaze indepandan, finn fer enn afidavit dan Lakour Siprem, dan lekel nou pe demann o ziz de Lakour Siprem, selon les dispositions de la loi, donn enn lord pou remet nou non lor biltin de vot ki bann elekter morisien dan tou le 20 sirkonskripsion pou al vote le 7 fevriye. Kouma tou bann Morisien kone, ki kandidatir Rezistans ek Alternativ, 20 kandida Rezistans e kat sitwayin angaze ki la, ena ankor inn rezete, me kat la, e inn rezete lor baz ki nou dir nou enn Morisien. E inn rezete lor baz ki nou refiz klasifie noumem dan bann kategori kominal ki Lakonstitision ena pou le sistem elektoral. Pandan tou long nou lavi ki nou existe, pena okenn exizans pou nou klasifie noumem an term enn kategori kominal. Se inikman dan eleksion deklare. Me ki li pa normal ki sa burden la, li repoz exklizivman lor Rezistans ek Alternativ, ki nou konsider sa inzis, ki enn parti bizin sakrifie so bann kandida dan enn eleksion pou kapav defann enn koz.